Les dieux sont en furie. Les eaux se font armer d'écume en tourbillons et le ciel déchire les terres de ses lances de lumière. Mais toute colère a une fin et le son sourd de l'océan qui sommeille vient enfin. Il était une fois, entre ici et ailleurs, un être qui tentait d'épouser l'horizon. Une étreinte pour le sable, étendue bleue en guise de fond. L'océan peut voir cette forme flamme éparpillée au hasard, au gré d'une brise solitaire et capricieuse. Et notre voyageur reprend sa route pour à nouveau s'enserrer seul. Les jours passent, les nuits passent, il rêve. Il rêve de rencontrer son âme sœur, un amour, sa moitié, son jumeau de cœur. Et dans ces songes, il y a un cœur, un demi-cœur intrépide, celui qui saura remplir le sien qui est à moitié vide. Bonjour, tu me sembles blessé. Tu es seul toi aussi? Viens, allons manger. On reprendra des forces. Il devient alors perchoir pour son compagnon ailé et il marche jusqu'à trouver un cocotier. Mais le ciel prend la couleur des noix de coco. Il devient sombre, et ce ne sont pas les fruits, mais la nuit qui tombe. Oh, ma tête. Oh, une noix de coco. On va pouvoir manger. Tiens, mange.
les paysages deviennent saison, ils changent au fur et à mesure de l'horizon. Quel est ce bruit? Une forme de ciel fait pleurer ses yeux nuages dans un orage sourd. Lal s'approche et lui dit « Bonjour ». Oabi se met en garde et gronde dans une langue étrange, laissant Lal et ses paroles sur l'autre rivage. Et quand on ne sait comment dire, on se tait. Alors, on s'assoit sous les feuilles, on se tient et on attend. Mais les arbres aussi ont leur langage, celui des fruits qui chutent. Et Aobi est une victime. Coup, pigne de colère le ramasse direct. À son tour, Aobi frappe. Il lance vers le sommet du géant vert. Mais ce dernier est plus armé. Il répond et l'homme perd. Et le combat commence. Les pins se prennent et puis se lancent. Mais la pigne fait poc sur plein de plants et plane une parfaite percussion. Et ensemble, ils quittent les pins pour les pics, les bois pour la montagne. Et à force de pas par paire, ils passent par la campagne. Cette douce lutte contre la solitude les incite à chercher d'autres compagnons. Rouge trouvera-t-il son jumeau de cœur? À un Obi l'amitié? Et l'oiseau sa liberté? Sous les rayons du soleil, on entend les rayons des larmes. Aidez-moi, s'il vous plaît. Nos compagnons, doucement, s'interrompent, ils s'interrogent et reprennent leur mouvement. Aobi ramasse le bâton sculpté et l'instrument de marche devient instrument musical. Lal accourt, poussé par le cœur encore. Oh, arrête de jouer. T'as pas entendu? Appelle Aobi de la main. Allez, viens, on va voir ce que c'était. Qui y va du rythme de celui qui y sera demain. Aidez-moi, s'il vous plaît. Tu vois pas que c'est sa canne? Allez, viens, allons lui redonner. Oh, merci. Vous avez retrouvé ma canne. Que veux-tu? Je l'ai trouvée, c'est à moi. Et il se rend compte de ce qu'il fait. S'éloigne des autres pour un objet si beau. Lentement, il tend la canne. La main vide, le cœur plein. Mais si la tête est pleine, le ventre, lui, est devenu vide.
Il est temps de trouver à manger. Au sommet de l'arbre, des soleils de saveur se tiennent en hauteur. Aobi ne tarde pas à comprendre leur valeur. Il se hisse d'espoir sur le corps massif du géant, mais les pommes sont au bout de ses doigts. Résultat, néant. Quand le l'heure sonne, on cherche une épaule sur laquelle se reposer. Lorsque la faim se donne, Lal trouve les épaules d'Aobi afin de se hisser. Mais les pommes sont encore trop loin. Aobi, de colère, change de couleur contre et secoue la colonne. Mais la colonne, elle, s'en cogne. C'est alors qu'Olul se dresse en claudiquant et s'approche du pommier d'un pas mal assuré. Il lève sa canne tel un bâton de justice et frappe avec justesse. Montre que la force n'est pas que frappe, elle est aussi adresse. Et malgré son corps qui le blesse, il fait tomber les pommes. Pas par sa force, mais par sa sagesse. Un astre remplace l'astre sous les rythmes et les chants. Sous le sourire de leurs âmes, la nuit s'étend. Bonjour mademoiselle. C'est donc de vous que vient cette belle mélodie? Vous êtes extrêmement douée. Félicitations. Merci beaucoup, c'est très gentil. Je vous présente mes amis. Enchanté, jeune fille. Je suis Olud. Et moi, Aobi. D'accord, enchanté, moi c'est Subs. Et tous, ils entourent Sabs, Oh. se mettent à la ronde pour célébrer leur retrouvaille. Eux, qui se découvrent à peine et dont le manque d'amour, de liberté se raille. Alors ils se parlent et que l'amitié perle. Lal n'ose pas croire qu'il a devant lui son jumeau de cœur. Va-t-il découvrir l'autre moitié de son cœur? Mais
cette musicienne et ses airs, dans sa force et sa douceur, du parfait cœur elle a l'air, serait-elle mon âme sœur? Alors, Sabs, viens vers l'âle, l'espoir rencontre le feu. Et là, regardez, leurs cœurs se ressemblent, et telle la mélodie et le rythme, ils s'assemblent. Et dans la ville, il y a un cœur, un demi-cœur intrépide, celui qui sait remplir un autre et qui est à moitié vide. Et les âmes sœurs deviennent âmes-cœurs. Ils rejoignent leur famille qui d'un rien font du beau. Sabs reprend alors son compagnon de création et l'âle créé de sa voix. Il crée un hymne à la compagnie et l'oiseau qui crée encore une fois. Et alors, par la répétition de leur ensemble, ils créent un son unique. Ils comprennent qu'une famille se construit telle une musique, libérée de leur peur, ne se sachant pas plus abandonnés, leur esprit comme l'oiseau peut enfin s'envoler. Trop souvent je me sens seul, je m'assaille et me sens sale. J'ai mes pensées sur le sol car ta présence m'est essentielle. Oh ma solitude, ma vieille ennemie, où vas-tu donc m'emmener? J'ai tant de mal à te manier. Et j'ai parlé au mur bien plus que j'ai parlé aux hommes. Plus de batailles d'amour que de sourires de femmes. Effet miroir difformant envers moi-même, je suis diffamant. Faire le mineur en mon âme et du monde de être affamé. Et je vois les ombres qui partent en voyage sur une croisière festive et me laissent sur le rivage. Alors je deviens corsaire de mon esprit, c'est l'abordage. J'ai tellement faim d'autrui que je deviens anthropophage. Alors je monte les dents sans vouloir me faire aider. Alors je rentre dedans et refuse de jouer les dés. Pas pur dédain, par pur dégoût, je pardonne des gains. Je perds en gain et dans mon cœur trop de dégâts. Mais dès le départ c'est le déni de nous. Alors qu'en vrai j'ai besoin de méga et mégo. Marre du tête à tête avec seulement mon ego. چرا نامیدم من صدام ضعیف میای بیرون ملت کسکش مفهم هر نخ سیگار تعمی ماری میداده من تا خواب و میای صدای مادرم جاری گاید می دنیای فانی رو تو هم میگی آری ولی خوشحالی نداری همدمم شده سفید پپر لایتر کور زمین گرد آدماش پشمکه رفتم جلو شک کردم بارم سنگین تر شد هر روز بدتر شد چشمم قرمز بمبی شد کبودش نمایی شد درد خماری چشیدم غم و ایخ کشیدم مره نگاه که چی میبینی یک آدمه که خودم بخته فقط دخیلاتش غرقه بوی لباسایم روی تخت مانده درد و تنهایم جنگ داشتیم بازی های زندگی بدن چرکی جرمن دستخی موجود کرمن در طبیعت دل بستم قانونا رو شکستم